Já, við getum sagt að ég náttúrulega byrjaði á því að leikstýra þessu verki í fyrra vetur. Þá var nú Ólafur Darri, lék háskólaprófessorinn og Vala Kristín, lék nemandan. Og við vorum komin ansi langt, við áttum eftir bara 1,5 viku, minnum mig, í frumsýningu þegar COVID skellur á og hérna, og við verðum að stoppa. Já, ég hef náttúrulega fengið ákveðin svona masterclass í leiklist af því að ég og Ólafur Darri æfðum sýninguna upp saman og vorum næstu því búin að frumsýnina en þurftum að hætta við út af dollu. Svo biðum við bara biðum og COVID-ið hætti ekkert og núna erum við að fara á stað aftur en þá er náttúrulega svo langur tími liðin að Ólafur Darri gat ekki verið með af því að hann var fyrirfram fastur í ákveðnum verkefni á þessum tímapunkti. Þannig að það var ákveðið fyrst ég þekkti svona verkið svona vel að ég myndi bara stökkva inn í og leika fyrir í stað hjálpa Ólafi í sínum þrengingum og leika fyrir hann þetta hlutverk sem er náttúrulega ákveðlega spennandi að gera. Og sem er náttúrulega mjög áhugavert að æfa sýningu sem þú ert búin að æfa með einum leikara og fá svo annan inn. En þetta eru bara báðir svoddan fagmenn á sínu sviði að það er alltaf hellingsmunur en það er ekki betra og ekki verra. Það er bara dásamlegt að fá að vinna með báðum. Þegar maður er leikari þá sér maður náttúrulega ekki allt. Allt í einu. Ég get ekki staðið upp á sviði og leikstýrt sjálf á mig. Þess vegna kom Gunnar inn í það og leysir mig af hólmi. Þannig að við erum eiginlega svona báðir titlaðir fyrir þessu. Já. Ég þarf að láta þér leika vel. Það verður nefnilega að rembast því það er hægara sagt en gert.